abasaye gwitani 30 babwate chipigipigi banyarako babagwika n'ibirwanero na guturubania umuyiga bokweno no gwechiratiri guchiase abarimi gweterase umuroberio uyu okora ukoriye kergo kyo basenata se kaunti Nyamira Jeremia Migosi ase tundubari ya Kiendera eyo ese factory ya Sanganye niko bono abarimi hamonerombe eyo banyarako baba kwenekya okungusarana asabange babasaya abo banyarako baba gutigerwa chingoma chintindi mono na kurusiwa ase enseme yo nonya niko bono botendrewe factory ya Sanganye yo abarimi abo baye mochire igoro yoboke bago hobo teramanyikana bosi niko bono etarabwa toka enkwana ende yonsi kwikira bone gabuna toko gendembe muri kito Steven Nyarikembu na mange Riberera ritindia monesegi nigo yabwatanse ase tundubari ya Kiendera yegotoka nse factory ya Sanganye ase wodi ya Kiabonyoru bunge ya Borabu ya Nyamira mega yerombe yoyo koriye kirokyo boseneta Nyamira Jeremia Migosi koreta chiratiria chiri abeirega kwena nago chitundubari munenjira ya moyo kera ne bubwe chae ase korende rombe yabasaye babwate chipigipigi wetane 30 pachichororo na guturbani umuyego yo asibare kuboringa na seki Jeremia Migosi hakoreta chiratiri goja se tundubari eyubene au kwanekere kibare no borobo nene nigo eseye yakorera hase abasaya batumwa banyora chingoma chintinde kera chipigipigi chinde chanaliwa kera baremi baragire ebyara obotenebwe factory ya Sanganye asekerie bagukageranga na bwandake batuma abasaya abugo baturubani bona rero bona batara gitabato tomeira abantu bakariko gose n'ekigundi yekibana cyarenga ari seito munyari bari keumbu bona rero akire Kendera nakibaho cyaho abana nakura bona kigundi ekyo kigabatara gitana hano munyakaro ko bwabatara gitakani gupi tigatobe na Migosi bunatori Pero maseneta Nyamira County naichanire ngase itomwamwanya getinge isikowe gali safu ase tundubari yane ya Kiendera Paying Center yabero ko ichanie wakomu monekera toko ngatwatomeru chihuni mpaka isika stopi mechaya toko boringa intumna baremi ngayo bosibore bwaitobore ntoka netio bosibore ngara kwanyori romorai batagete nendo tokonye togendera motu bose banaki obuya bwomonto nabubo bakoraki nabubo bagambia bana buno yeminto Migosi achirega igabye gatomire tuarete irwe eratiri toko cha kopimecha ina mangana mabe bagukwanekere kioni gabaremi basabirenganere bya murembo bekwe nagoteba nga siasa teretwa ase obwoni bwechae rakia baremi baminto kabamacho na morayogo chaga igatwasabire egento twasabire kamo omorembe oyo tomera korokerikyo gototomera chiguni bunantu abanyina ashindo tumorane yo bitendo twakiangire asare onye bategerera pali tumekataye maneno gototomera chiguni mpaka isika ntuno morembe toka netikira monto tigachenjira gochicha amangana ayoka nigosaba machani ni ntutokwegori twasomberwa machani yakobwata abana balikolirara machani nakanu bana kwamenya gotumberu nyomba asita yochikoni bana igonto chande keti minto moroji embundo gendo batebinga Migosi atenene baronge netoka no mogabana tiga minto ntubuna baremi totenene boronge ekaro boremi nabukende gyansi na abana nabasoma babogori chidigiri amari no boremi korwa habisi yoyo koriye kirokyo boseneta Nyamira Jeremia Migosi inse yomokonyo Bonves Mungare nigekere kya mochiri obotenelibwe factory ya Sanganye asokorwania chiratiri litanga nintu omoishimwa Migosi okoraki ototoma ko chagaiga na kerato toma ko chagaiga tatotometi totekorwane baremi iga totoma tobareterera tiri motaretera tiri tona rende kinkoboria kitokwana nera tiri
nki abasaja bandi barabu dika kibese kibabwente koba moirira abana bene kisukuru ne kibese bakwaba murabaito baboda boda chiguni bacha gotokora bacha kurwanya bare migaiga Anyanigo botereru nigo boirana hase tundubari ya kabere yue korokwa Nyankongo yue boigo ase wodi ya Kiabonyoru kero boigo baira chiratirie chiona kwendro moroberio bweri tuko hasa barimi bago kiregetambo kero gyo kweweratirie yuo Mheshimiwa Migosi nangera tirimbare terega mutaetera tiri ento no na bana muroje gisukuru kyaira bana batakeri kibasikini ngento kubwati bana to cyande getaga kikerege bati tomaranje time Migosi yaje tomarore neliso Wikabore go botseni we factory ya Sang'anyi mbora bwato kangwana ende yonsi kubwatakana nengusana ne yo yabaritko rya rero Engwana yoko na charimi gose somo nubekenya nanto moscha content nengwana ya nyareko bagekoreta riberari nene na okoleterwa kweratiri hase chitundubari namono hase nsemo ya Kiabonyoru ngo chikwene kinga bari mibari ababere bagosiria chikiro gwetera bakarani bachikwene kiwa gocha konyora obwasio kwana namono aso korenge cha yabo kurwa se tundubari ya Kiendera yego toka ase nse factory ya Sang'anyi hase wodi ya Kiabonyoru hase bunge ya Borabu kingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embunde